Guys, kembali lagi ke channel Joy Pangestu. Oke, hari ini saya akan membongkar laptop gaming Bravo dari produk MSI ya. Ini akan membongkar cara update SSD dan memori. Oke, ikuti. Nah, ini baut sudah kita lepas. Bautnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ada 10 baut. Ini kita sudah lepas dan hanya membutuhkan alat kartu yang tidak kepakai. Oke, kita dari ujung ya, dari ujung ini. Nah, dimasukkan sedikit, terus ditarik ke kanan mengikuti. Dijamu kepala puskesmas ya juga lagi soto, gorengan, minumannya, Cepet. Wah, aku lah. Aku jus, ada apa? Dingin. masuk kan ya. Bu ini hari ini kok rezeki. Ini rumah sakit ya betul. Ini PKU barang ya. Foto. Mau apa Mas? Oke, tampilan seperti ini untuk SSD Layar. dan ini memori. Ini memorinya slotnya masih ada 1 keping. Oke, buat teman-teman yang mau update laptop MSI Bravo 15 untuk tutorial cara membongkarnya sangat-sangat mudah. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Jangan lupa di komen, like, dan subscribe gratis.